10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Assalamualaikum my dear kids, how are you all? Hope you all are fit and fine. I'm your literacy skills ma'am. Open your literacy skills book and go to the page number 56. बच्चों अपनी literacy skills वाली book निकालो और page number क्या है 56 where you can find your lesson that's the phonic sound of letter O. बच्चों आज हमको क्या पढ़ना है phonic sound of letter O. Today we have to study about the letter O. Look at the pictures, call out their names. बच्चों, do you know what's the phonic sound of letter O? क्या आपको पता है phonic sound क्या है letter O का? जैसे कि आपने previous videos में phonic sound of A, B, C, D till O तक आज हमको O का sound पढ़ना है, ठीक है? Previous जितने भी sounds हमने पढ़े, hope आप लोगों को वो अच्छे से समझ आया होगा, कि आप लोग अच्छे से वो कर रहे होंगे, ठीक है? Look at the pictures, call out their names. बहुत सारे pictures दिए गए हैं. अब हमको क्या करना है? One by one इनके नाम बोलने हैं. And they started with letter O. किससे start होते हैं बच्चों? Letter O से, right? O is for ox, ox, ox. O is for ox, ox. ओक्स. बच्चों ओक्स किसको बोलते हैं? बेल को. किसको बोलते हैं? बेल. ये है ओक्स. ओक्स हम बोलते हैं बेल को, राइट? ओ इज फॉर ऑरेंज, ऑरेंज, ऑरेंज. ओ इज फॉर ऑरेंज, ऑरेंज, ऑरेंज. ऑरेंज तो सबको पता होता है. ऑरेंज किसको बोलते हैं? संतरे को, है ना बच्चों? ये है ऑरेंज, राइट? O is for owl, owl, owl. O is for owl, owl, owl. बच्चों owl किसको बोलते हैं? उल्लू को. ये तो सबको पता होगा. ये कब होता है? रात में होता है ना. owl इसको बोलते हैं, राइट बच्चों? O is for ostrich, ostrich, ostrich. O is for ostrich, ostrich, ostrich. बच्चों ostrich किसको बोलते हैं? शुतुरमुर्ग को. किसको बोलते हैं? शुतुरमुर्ग. उर्दू में इसको बोलते हैं शुतुरमुर्ग, ठीक है? is O is for ostrich, ostrich, ostrich. ये है ostrich, ठीक है? O is for octopus, octopus, octopus. O is for octopus, octopus, octopus. बच्चों octopus कहाँ पे होता है? पानी में होता है. इसको हम उर्दू में octopus ही बोलते हैं, ठीक है बच्चों? Now you know it. Let's repeat it and sing it again. अब हम repeat करेंगे फिर से, राइट बच्चों? O is for ox, ox, ox. O is for orange, orange, orange. O is for owl, owl, owl. O is for ostrich, ostrich, ostrich. O is for octopus, octopus, octopus. बच्चों होप आप लोगों को यह समझ आया होगा. अब आप भी घर पे सेम ऐसी प्रैक्टिस करना. See you tomorrow. God bless you all.